Evet beyler bayanlar, kemerleri bağlayın, ejderhaları ahıra çekin ve ak gezenlere selamı çakın. Bugün televizyon tarihinin en büyük kimin eli kimin cebinde dizisi olan Game of Thrones'un yani taht oyunları ama biz ona koltuk kavgası diyoruz. İlk bölümüne giriyoruz. Eğer hazırsanız kış gelmeden biz mevzuya girelim. Dizi kapkaranlık, buz gibi bir tünelin kapısının açılmasıyla başlıyor. 3 tane kanka, biri asilzade, ikisi ne iş olsa yaparımcı gece nöbetçisi askeri. Bunlar duvarın ötesine, yani kardan adamların memleketine keşfe çıkmışlar. Ormanda ilerlerken yerde ne görseler beğenirsiniz. Parçalanmış cesetler. Ama öyle böyle değil. Adamları puzzle gibi dizmişler. Bizimkiler burada bir gariplik var, dönelim mi abi demeye kalmadan karşılarına ak gezenler çıkıyor. Beyaz saçlı, mavi gözlü, lensi fazla kaçırmış gibi bakan bu abiler bizimkileri kıyma makinesinden geçiriyor. İçlerinden biri, hani o en genç ve korkak olanı, "Benim daha hayallerim vardı, evlenecektim, düğün yapacaktım" diyerek topuklarına vura vura kaçıyor. Helal olsun, iyi koştu. Sahne değişiyor, kış yarındayız. Karşımızda dizinin şimdilik başrolü, karizmanın öz evladı, şerefin vücut bulmuş hali Ned Stark. Ned abimiz o kaleden kaçan korkak askeri yakalatmış. "Evladım niye kaçtın?" demiyor da hükmü veren kılıcı sallar diyerek koca kılıcı, ismi Buz bu arada, kılıca isim takmak da ne bileyim yani, adamın boynuna indiriyor. Adamın kafası bir yana, gövdesi bir yana. Yanında da küçük oğlu Bran var. Bran'e dönüp, "Bak oğlum, adalet budur. Kaçanı affetmem. Ak gezen gördüm diyene inanmam" diyor. Ah be Ned abi, adam doğruyu söylüyordu. Ama sen kuzeyde kafa uçurmak adettendir modundasın. Dönüş yolunda bir de ne görseler, ölü bir geyik ve ölü bir ulu kurt. Kurt geyiği yemiş, geyik kurdu boynuzlamış, ikisi de berabere kalıp ölmüşler. Yanında da fındık kadar yavrular. Ned bunları öldürelim diyor ama Jon Snow, evet o meşhur melankolik çocuk hemen atlıyor. "Yapma baba, Stark'ların armasında kurt var. 5 çocuk var, 5 de kurt var. Tam denk geldi." O sırada çalılıktan bir tane daha, bembeyaz bir kurt çıkıyor. Onu da Jon kapıyor. "Bu da benim gibi dışlanmış, beyaz mazlum bir şey" diyor. Hayırlı olsun. Mahallenin kurt sürüsü tamamlandı. Kış yarında hayat devam ederken bir haber geliyor. Kral Robert Baratheon geliyor. Lan adam kral ama sanki bayram ziyaretine geliyor gibi bir tantana. Koca bir ordu, altınlar, zırhlar. Kış yarının kapıları açılıyor. Robert attan bir iniyor. Arkadaşlar, adam kral mı yoksa bir fıçı şarap mı belli değil. Göbek önden gidiyor, Robert arkadan. Ned Stark'ın önüne geliyor, Ned diz çekiyor. "Kralım kalk ayağa, göbeğime mi bakıyorsun?" dercesine Ned'e sarılıyor. "Kanka çok özledim. Bak benim sağ kolum öldü. Aslında karısı zehirletti ama sonraki bölümlerde göreceğiz onu. Gel benim sağ kolum yani vezirim ol" diyor. Ned'in karısı Catelyn yan taraftan "Gitme Ned, bak bu adam sarhoş, başımıza iş açar" diye göz kırpıyor ama Ned "kralım sağ olsun" modunda. Kralın yanında bir de tayfası var ki evlerden ırak. Kraliçe Cersei. Kadın o kadar havalı ki yürüdüğü yerler buz tutuyor. Kardeşi Jaime Lannister, altın zırhlar içinde, sarı saçlar savruluyor, "Kızlar bana, ben aynaya hastayım" diyor resmen. Bir de dizinin en sevdiğim adam var. Tyrion Lannister. Yani cüce lakaplı ama aklı dünyalara bedel adam. Sarayda ziyafet verilirken Tyrion Lare'de, tabii ki gen evinde. Adam, "Benim savaşacak boyum yok ama okuyacak zekam, içecek şarabım var" diyor. Kış yarının soğuğunda bile ortamı ısıtıyor. Jon Snow'la dışarıda karşılaşıyorlar. Jon, "Ben niye dışlanıyorum" diye ağlarken Tyrion ona hayatının ayarını veriyor. "Piç olduğunu asla unutma. Dünya unutmaz. Onu zırhın gibi kullan. Kimse seni onunla yaralayamasın." Şimdi kamerayı kış yarının karından buzundan alıyoruz, denizin öte yakasına, güneşin bağrına, Pentos sahillerine fırlatıyoruz. Karşımızda kim var? Viserys Targaryen. Arkadaşlar bu adam tam bir babasının malını yiyen hayırsız evlat prototipi. Saçlar platin sarısı ama kafa biraz gidik. Yanında da fıstık gibi kız kardeşi Daenerys var. Viserys diyor ki, "Dany bak güzel kardeşim, bizim krallığımızı çaldılar, babamızı kestiler, biz burada sığıntı gibi yaşıyoruz. Ben tahtımı geri istiyorum." Daenerys de saf saf, abi ordun yok, paran yok, nasıl alacaksın?" diye soruyor. Viserys'in cevabı hazır. "Seni satacağım." Pazarlık masasına oturuyorlar. Karşıda kim var? Khal Drogo. Adam bildiğin heybet abidesi.
Boy pos yerinde, dövmeler tam, sakal beline kadar inmiş, at üstünden inmiyor. Yanındaki 40.000 tane atlı barbarla beraber biz banyo yapmayız, sadece savaşırız ve et yeriz modundalar. Viserys kızı Drogo'ya veriyor, karşılığında altın taç ve ordu sözü alıyor. Düğün başlıyor. Ama ne düğün? Bizim Anadolu düğünlerini mumla ararsınız. Adamlar düğünde birbirini kesiyor. Meğer bunların geleneğine göre düğünde en az 3 kişi ölmese o düğün uğursuz sayılırmış. Daenerys korkudan titriyor, Drogo ise bu kız da amma zayıfmış diye bakıyor. O sırada bir hediye geliyor. 3 tane taşlaşmış ejderha yumurtası. Herkes aman ne güzel taş bahçeye koyarız diyor. Ama biz biliyoruz ki o yumurtalar ileride ortalığı yakıp kavuracak. Daenerys yumurtalara dokunduğunda bir sıcaklık hissediyor. Hayırdır inşallah. Tekrar kuzeye dönüyoruz. Kral Robert ve Ned Stark mahzende eski günleri yad ediyorlar. Robert, Ned'in ölen kız kardeşi Lyana'nın heykeline bakıp "Ah be Ned, onu çok sevmiştim. O yaşasaydı bu Cersei cadısına kalmazdım" diye iç sekiyor. Robert tam bir eski sevgilisini unutamamış dertli dayı modunda. Aynı anda yukarıda Kraliçe Cersei ve kardeşi Jaime fısır fısır konuşuyorlar. Cersei gergin. Ned Stark buraya gelirse her şeyi öğrenir, başımız yanar Jaime diyor. Jaime ise aşırı rahat. Aman be gülüm, kim ne bilecek? Biz Lannister'ız, borcumuzu öderiz, gerekirse kafa keseriz diye kızı teselli ediyor. Ama o her şey dedikleri ney? İşte zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Geldik bölümün finaline, dizinin kaderinin değiştiği o ana. Stark'ların küçük oğlu Bran, kalede tırmanmadık yer bırakmamış. Annesi, oğlum düşersin, etme eyleme diyor ama Bran dinlemiyor. Yine bir kuleye, terk edilmiş kuleye tırmanıyor. Tam pencerenin kenarına geliyor ki içeriden sesler geliyor. Bran meraklı çocuk kafayı uzatıp içeri bir bakıyor. O da ne? Kraliçe Cersei ile ikiz kardeşi Jaime. Vallahi evcilik oynamıyorlar. Bildiğin sarma dolaş yasak elma peşindeler. Bran'ın gözleri yumalarından fırlıyor. Oha bunlar kardeş değil miydi diye donup kalıyor. O sırada Jaime Bran'ı fark ediyor. Pencereye gelip çocuğun ensesinden yakalıyor. Cersei öldür onu bizi gördü diye çığlık atıyor. Jaime ise o meşhur lafını söylüyor. Aşk için yaptığım şeye bak. Ve küt, çocuğu kuleden aşağı 100 metreden boşluğa bırakıyor. Final, ekran kararıyor. Bran havada süzülürken ekran kararıyor. Biz seyirciler olarak daha ilk bölümden çocuk mu atılır lan bu nasıl dizi diye şoka giriyoruz. Ama durun, bu daha başlangıç. Taht oyunları başladı, kış yola çıktı ve artık kimse güvende değil. Evet arkadaşlar, sadece izleyip geçmedik herhalde değil mi? George R.R. Martin ve dizi ekibi daha ilk bölümden başımıza neler geleceğini gözümüzün içine soka soka anlatmışlar. Ned Stark ve çocukları ormanda bir ölü ulu kurt bulmuştu. Ama asıl bomba detay neydi? Kurdun boğazına bir geyik boynuzu saplanmıştı. Bak, kaderin cilvesine bak. Ulu kurt Stark hanedanının simgesi. Geyik ise Baratheon hanedanının, yani Kral Robert'ın simgesi. Daha ilk sahneden bize ne diyorlar biliyor musunuz? Robert Baratheon, Ned Stark'ı yanına çağırarak aslında onun ölüm fermanını imzalayacak. Yani geyik kurdu öldürecek. Nitekim Ned Robert'ın yanına güneye gittiği için başı dertten kurtulmadı. Adamlar resmen "Gelme Ned, sonun bu ölü kurt gibi olacak" diye bağırmışlar. Ama Ned abimiz sağ olsun anlamamış. Gelelim o bembeyaz, masum bakışlı Ghost'a, hayalete. Jon Snow bu kurdu bulduğunda diğer kardeşlerinden ayrı, bembeyaz ve sessizdi. Kitapları okuyanlar veya diziyi bitirenler bilir ki Jon aslında bir Stark değil, bir Targaryen. Yani o meşhur ejderha kanı taşıyor. Peki Targaryenların simgesi nedir? Gümüş beyaz saçlar. Jon'un kurdu Ghost'un bembeyaz olması aslında onun asıl soyuna, o asil Targaryen kanına bir göndermeydi. Diğer kurtlar hırlarken Ghost sessizce izliyordu. Tıpkı Jon'un yıllarca gerçek kimliğini bilmeden sessizce büyümesi gibi. Adamlar daha 1. bölümden "Bu çocukta bir iş var, bu çocuk beyaz saçlıların akrabası" demişler, biz "Ay ne tatlı köpek" diye izlemişiz. Dizide Daenerys'i dünya güzeli Emilia Clarke oynuyor, eyvallah. Ama kitapta Targaryenların gözleri menekşe morudur arkadaşlar. Dizide lens denemişler ama Emilia'nın gözleri rahatsız olunca vazgeçmişler. Yani o mor göz karizmasını maalesef göremedik. Bir de yaş meselesi var ki sormayın. Kitapta Daenerys Khal Drogo ile evlendiğinde kaç yaşında biliyor musunuz? Sadece 13. Evet yanlış duymadınız. Bran 7, Jon ve Robb ise 14 yaşındaydı.
Dizi ekibi, bunu böyle yaparsak bizi hapse atarlar diyerek yaşları biraz yukarı çekmiş. İyi de yapmışlar. Yoksa dizi değil, anaokulu draması izlerdik. Jamie'nin Bran'ı kuleden atarken söylediği o meşhur laf, "The things I do for love" olan Jamie, o nasıl aşk? Kendi ikiz kardeşinle kulede basıl, sonra el kadar çocuğu aşk diye aşağı at. Aslında bu cümle, dizi boyunca göreceğimiz Lannister bencilliğinin ve yanlış aşkların nelere yol açacağının ilk büyük sinyali. O itiş, aslında 8 sezon sürecek olan devasa savaşın ilk kıvılcımı. Bran düşmese, Ned güneye gitmese, sırlar ortaya çıkmasa, belki de herkes mutlu mesut yaşayacaktı. Ama o zaman da dizi değil, arka sokaklar Westeros olurdu. İlk sahnedeki cesetlerin dizilişine dikkat ettiniz mi? Akgezenler cesetleri bir sarmal, spiral şeklinde dizmişlerdi. Bu simgeyi ilerleyen sezonlarda, mağaralarda ve ormanlarda tekrar göreceğiz. Meğer bu arkadaşlar sadece zombi değilmiş, aynı zamanda sanatçı ruhluymuş. Bu simgenin anlamı ormanın çocuklarına ve dünyanın yaratılışına dayanıyor. Yani biz sadece yemeğe gelmedik, mesaj vermeye geldik diyorlar. İşte böyle dostlar. Game of Thrones'un 1. bölümü sadece bir başlangıç değil, aslında tüm hikayenin özetidir. Detayları yakaladıkça dizi daha da keyifli hale geliyor. Sizce en büyük spoiler hangisiydi? Jon'un beyaz kurdu mu, yoksa Ned'in sonunu haber veren geyik boynuzu mu? Yorumlarda kapışalım. Bir sonraki bölümde Akgezenlerin neden güneş kremi kullanmadığını konuşacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kış gelmeden kanala abone olun. Görüşürüz.